Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department EM Ritesh Enghi atum pen chepatirpi ponsi, Chiti niphai 27 arni, Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall, Diphu Matipung along World Tourism Day ketalon pon amei kedeng pon. Karbi Anglong along labangso World Tourism Day ketalon pon arni, isi ning karong mate ning kachingsam, athe India adetpi along nongnam kachethang klong, inut Bollywood along legendary actress, Femina Miss India lapen Miss Asia Pacific International Pageant 1970 along kehaidun abangpi Zeenat Aman labangso amei along kachopha pon, pha pangjang alohi ateng pen labangso amei along nangchetongdun. Labangso amei along Karbi Anglong arlo kedo langsun, langroi, inglong arlok, ingnam, thengpi thengphang, marat mareng lapen cultural alir acham kedo-an promote ponlo. Lapen laso amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, akehaipi Zeenat Aman, KAAC Chairman Raju Tisso, MP Horen Sing Bey, MLA, EM, MAC, KCS maiphu, KLA maiphu, Karbi Recho, KFS lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Lapen Karbi Anglong along heloving heloving pen kevang nangkejui atum aphan isi Karbi Anglong Tourism Application sitame ingpu ponlo. Lapen bangso application non amat ke Android aphan bangsi ingpu pon chotlang. Sitame iPhone, iOS aphan bang non amat ke paklang ponpelang. News report, TK News. Short, please. Okay. দো একজন থাকা দো, কবিতা, please. Ma'am, will you please come? Little forward. Please, so close. Not so close, please, please, please. That's enough. That's enough. That's enough. That's enough, please. Okay, that's enough. Little bit for today's visit. One general question. অলপ মানে ডাঙৰকৈ ক'বা। Ma'am, little speech for today's visit. Question অলপ। Ma'am, आप एक loudly general से बोल दीजिए। One question, one answer बता दीजिए। Good evening, everybody. I just want you to know that I am so delighted and happy to be here in this beautiful slice of heaven in Karbi. It has been such an eye-opener for me to see all the wonderful, wonderful, wonderful aspects of nature that is the greenery, hills, rivers, the opportunity for tourism, and the opportunity for people to come here and do things at their leisure. I'm so glad that I was here. Thank you for inviting me, sir. It's been a pleasure. And you have a beautiful place. And I really feel that it's important to do what you're doing, to let people Chiti niphai 27 arni Rongnihang Karbi Lo Charli Asong pen non hetjong inut lothan bang Kania Tokbi achor Mariam Rongpipi aphan Dongmukak Officer in Charge Nilumoni Malakar ketheng pen hospital palerok aputhak KSA asai hem along pherangke amei kepha. Laso aputhak non alom penang an hamphang asong lapen lo charli atum pen ning kangsamse lapen kekroidunde chepaklang ponbomlo. Labangso alam kecheng lake kedamtang arni Langlokso angkang arlo keparlo pon RAM School along inut lothan bang Maheswar Kalita Ingbobe aphrang Kania Tokbi abang phone ke-call ajoinesi police atum bang suspect tap suspect pru amat Kania Tokbi lapen achor aphanta jail bengchoklo. Sitame Dongmukak OC Nilumoni Malakar bang law and order aron karkan pen ladies police atum pathengthesi amethang si thurplut si ketheng ketheng ajok Mariam Rongpipi aphan pathur un-e set an ketheng ajok pini arni Diphu Medical College and Hospital alongsi si chelang ponbom nangkoklo. Lasi Karbi Lo Charli Asong General Secretary Budho Terang, AGS Raju Ingti lapen ari sangho atum pen Dongmukak OC Nilumoni Malakar aphan suspend nangji lapen higher authority inquiry nangji pusi alanglitum ahin pen kemang chepaklang pon. News report, TK News. Halaso along school than rapet alo thanbang Kania Tokbi pu achor alangliphan sitame ahem asor pu pen kopine ka suspect do pen alangliphan sitame thana anvandetsi Kania Tokbi achor Mariam Rongpipi alangliphan Dokmoka Police Station OC Malakar, Nilumoni Malakar alangli inut so-arlo aphan ke Direct ke alangli sopinso police atum abangke abang areng papholongle. Haladak arloso constable atum dui, arloso police atum dui, halatum si oji ba ajat sitame areng paphoji pusitame arloso atum a police atum si orloin. Sitame halaso arni Nilomoni Malakar abang aning phophesi alang methang thurphlusi sari pen kesap amilumbong akeng along bethe pangni un-e, pathur un-e, parjap un-e pu ansi ketheng. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alangliphan inquiry nangji, lapen high authority atum inquiry pen alangliphan suspension pinangji, lapen alangli areng keso non ko-an se kechelang nang an sitame alanglitum se ta chelang nangji, lapen alanglitum kitin thap, kedao thap pu pen lason torture chedet nangji, kitin thap kasuspect pen ko-an ma karju nang, interrogation nangji, halaso along nelitum thang pudun athai ave, sitame inut so-arlo aphan alangli ahin pen, thurham pen areng papho ke nelitum condemn lo, Dokmoka Police OC aphan. Itum Karbi Lo Charli Asong asai hem along nelitum KSA asong pen press meet kephapon along media korte don atum hot choro-iklo. Lasi la along mo neli phrang jong nelitum a secretary alangli ta Rangsang kanejepon, alangli pupon kadokave alam ta ahoklo. Lasi halaso along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ta ningduklo, lapuson lothanbang hadak Langlokso along ari English MELP school. Halabangso Akolita alangli lothanbang kedamtang 30 August mate halabangso tarik 30 August labangso ningkan halaso arni pen ingpoi chok pen non puta kelongle rek mate kavedet labang nelitum pen ta ningduklo. Sita halaso along isi nelitum pen Karbi Lo Charli Asong pen puthot nelitum isi ning kangsamse thu alam chepaklang kangtung abang lapulo, haladak Kania Tokbi dak Karbi language lothanbang lapen hadak ahem asor hadak si ladak sai cherapdun. Lasi alanglitum banghini aphan lapuson Dokmoka police officer lapen ko hadak Samelangso outpost hadak in charge atum sitame alanglitum ahin thangnat angthek avepin pen, thangnat approve mate thangnat angthek ketheklonglepin pen lapuson an kachenek kaholo abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke ining samse. Athe alanglitum aphan kangsai lapuson je interrogation amen pen, mate karju pater tok amen pen lapuson alanglitum aphan la-an kachenek abangke nelitum ning dokde. Pen halaso pen hadak arong arat atum aphan sitame lapuson thangnat angthek ave pen thangnat akoi kitin thap pen rong arat atum aphan lapuson ajo phurlo pen chenglo. Kedo pas pado sojo halabang ta nelitum kroikre. Lasi laso along nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachiningri kangtung lapulo high authority atum aphan, dak SP, DC, DIG, alanglitum aphan si nelitum chiningri si alanglitum la banghini officer atum aphan prapjin pen suspend nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen lake si demand lo pusi nelitum pachinlo nanglitum athengno. Pen areng papho ke nelitum condemn lo, Dokmoka Police OC aphan. Lasi nelitum kangbochok a teacher aphan sitame, nelitum ahin pen sitame long serak nangji pusi nelitum ta dabilo lapen madule klem sitame laso teacher aphan kelo serakji aphan si nelitum ahin pen ta chiningrilo lapen kevangjilang arni haladak arat atum aphan kitin thap pen suspect pen areng ahu kapaso sedetji aphan si nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningrilo.